Apollo. Asa mama? Tawag baliog lang ka. Oh, sige. Ano? Hello, sir. Ngayong buntag, happy birthday. Hi, ma'am. Thank you. Sir, naami dire sa inyong balay. Ma'am? Naami dire sa inyong balay. Ay, no. Muli lang ko niya, ma'am. Gisugo mi sa mga OFW supporter nimo ba na sila ipahatod. Pa-receive lang namo kay Ma'am Abby. Pa-receive na Support, ma'am. Muli lang ko niya. dali lang sir. Ipa-receive na mo kay Ma'am Abby, mo tan-aw ra ka. Oh, sige, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Opo. Thank you tayo. Opo. Ali kina si Papang oh. Oh, happy birthday! Happy birthday! Ali ma'am. Ma'am, diri ka ma'am. Diri ka ma'am. Lord. Diri ka. Oy, oh, happy birthday. Oo. Kayo daw. Sir, happy birthday o happy Mother's Day kay Ma'am Abby. Thank you kayo, ma'am. Opo. Tapos, sir, kani nga surprise. Kani nga surprise gikan sa solid supporters OFW. Salamat kayo. Oo. Naa sila'y mensahe para sa imo. Anak sila. Hello sa aming idol Elias. Happy 25th birthday to you. Elias, may your smile and spread the cheer your day. Be more brighter than you are. May you sparkle like the stars. You stay blessed. We wish is that you stay as you are. Wishing you a very happy birthday. Have an amazing new day. Wish you all the best in life. From Team Elias GTV, solid supporter OFW nationwide. Worldwide din sila. Salamat kayo. Sir, nami bilin nga sir, kung mga nagpadalaan ni ipa-shout out na lang daw ni ma'am. Sige po. Okay. Salamat kayo, ma'am. Oo. Tapos sir, mag-blow sa mig kanang cake nimo. Dali lang. Cake niyo po. Opo, mag-blow ta. Kantahan sa nato si Papa happy birthday ha. Si Apollo mag-blow para kay Papang. Kanta sa Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, blow na. Yay! Tingnan tayo na, happy birthday, Papang. Okay. Oo. Napadjud. Napa yung isa. Pa Mother's Day kay Mama. Gikan gyapon sa mga OFW. Salamat kayo. Happy birthday. Blue. Blow na, blow. Dungan mama. Yay! Happy Mother's Day. Dance. Sir, pwede mangayo mig gamay ni mga message sa mga OFW. OFW supporter. Salamat sa mga OFW. Salamat kayo sa ilahan, ma'am. Okay, sige. Ma'am, in behalf kay Sir Elias, unsa imong ikasulti sa mga OFW supporter worldwide. Salamat kayo po sa inyong suporta. Wala ko na-expect, Ani. Salamat kayo. Okay. Dagan cake. Dagan kay cake no. Napay teddy bear si Papa. Imuha na no. Wow! Oy. Okay. Sir, happy birthday, Amping. Opo. Okay, sige. Bye-bye. Salamat kaayo sa time. Na nga, mag-picture ta diri. Salamat kayo sa time. Okay. Salamat kayo po. Okay. Oh. Happy birthday. Palakpakan si Papang. Oy. For blessing pa yun kay Papang, no? Okay. Thank you. Magpanis sila. Team Elias. GTV Band. Solid supporter. OFW worldwide. Salamat kayo sa mga OFW. Ito isa pink. Keep that power always by your side.